ฮัลโหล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 ครับสวัสดีครับอ้าวฮัลโหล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 ครับผมสวัสดีครับสวัสดีรอเลยผมมานั่งรอหน้าไลฟ์บาร์เลย10 นาทีครับผมเลยยังใจเย็นเดี๋ยวโหนี่ก็ในคอมาถึงก็เอาเกลือเลยเหรอแล้วไม่ให้อย่างอื่นเลยให้เกลืออย่างเดียวเลยนะเห็นไหมเดี๋ยวใครเขาจะโผล่มาเปิดกาชาเดี๋ยวมัน20ไงเออ นี่เรามาส่องไลฟ์แพดเกนชินใจเย็นสิสวัสดีครับผมสวัสดีครับต่อขึ้นโอเคเสียงไลฟ์มันดังจังส่องสาวแล้วเกินตูมีกรอนคนฟอนมีปืนเอาดิละครใหม่มา2 ตัวในแพทหน้าน้องเชลเวสใช่ไหมเชลเวสเออชื่อมันอ่านยากเหลือเกินน้องเชลเวสเนี่ยตัว4 ดาวนี่ผมโฟกัสแต่นาเวียฮะผมไม่ได้สนน้องคือปืนธาตุไฟเลยปืนเป็นแค่อาวุธประกอบเชฟใช่ไหมน้องเชฟมันถ้าเรียกน้องเชฟเนี่ยมันจะฟังดูแบบว่าน้องท่านทำอาหารเปล่าปอมร่างคนไอ้สิมาดีไซน์ตัวละครตัวนี้มาทีหลังน้องปอมจากตาเรลนี่โรเลตอะเดี๋ยววันนี้เจวิดไว้กับอะไรบ้างเอาพี่นิวก็ขายได้แล้วครับผมเห็นโพสต์อยู่บอกเจ้าของใหม่แล้ว
ก็ดีใจกับเพื่อนด้วยคงจะไม่เจอพี่นิวเขามาทายอินขายของในพี่ต้อมแล้วล่ะวันนั้นหมั่นไส้มากเลยสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยว5 นาทีไลฟ์จะมาเข้าเกนชินเป็นแบ็กกราวด์อยู่ให้เข้าเกนชินมายืนตัวละครมายืนแบ็กกราวด์เฮดเลซินรอเม็ดเดียวไอการส่องแพทไปหาที่วิวสวยๆยืนดีกว่า4 นาทีโหลดฉากนานจุงมาแถวนี้นานมากอ่ะรอดูไลฟ์เราเสียงตัวใหม่อย่างสวยเบิ่มลางดาวก็หาโอ้ลางดาวอาชิรอนพี่เมย์เข้าจักรวาลแล้วโอ้วันนี้ผมเห็นทีเซอร์แล้วผมกรี๊ดเลยผมกรี๊ดมากๆเลยเมย์กับอาชิรอนเนี่ยก็เห็นแล้วเอาจริงผมเห็นนี่คือแบบโอ้โหรักแรกพบปุ๊บทำเอาผมนี่คืออาจจะข้ามเหมยอ่ะอาจจะข้ามเหมยกับซุยอี้ไปเลยอ่ะนายก็เห็นอย่างที่ฉันแชร์อย่างนั้นเหรอ นั่นแหละโอ้โหคืออาจจะข้ามเหมยกับซุยอี้เลยอ่ะคือรักแรกพบมันเป็นอย่างนี้เองเหมือนตอนเห็นนาเวียจองตั๋วรอเลยดีกว่าผมถึงก็เปลี่ยนโปรไฟล์ Facebook ไม่ได้อะเจ๊แกสวยมากแกชื่ออาชิรอนมั้ง
8 วิ7เอาเสียงกินไว้ก่อนแตกไลท์Okay, everyone. I assume that you know why we're here, right? I've checked the perimeter. แล้วไลฟ์มาแล้ว The coast is all clear. All right, then it's time. Time to shop for the latest fashions at Chioria Boutique. Huh. Don't you think something sounds a little off about that line? Yeah, this is Chioria Boutique that we're talking about. I feel like we need something that sounds, I don't know, a little more extravagant, maybe? We'll have to talk Yeah. about it later. The lights have been turned on and the audience is already here. The program is starting. Oh, hi. Welcome to the Genshin Impact version 4.3 special program. Yay! As you can see, our show is sponsored by Chioria Boutique, one of the leading fashion houses in Fontaine. But before we go any further, let's take a moment to watch the version 4.3 trailer. Camera operator. That can be a pretty technical job. Are you really up to it? จะ Wait, you put มุ no มกล้อง thought ของ into finding a นะ good camera angle, and the characters ของนักข่าว were in the Streamberg shots. And ปาปาลัสซี่แอบถ่ายนาวีอย่างนั้นเหรอนี่นางเป็นเซเลบ I am Navia, the president, leader, commander-in-chief, อ๋อ director, and ทำตัวสมกับเป็นเซเลบ Rosula. กับแว่นดำของน้องอ้าว Hey there! รัก รักเลย ว้าแล้วอาวุธเป็นชิบหาย โอ้ยอยากได้ทั้งตัวทั้งอาวุธประจำตัว ขอเป็นของขวัญคริสต์มาสได้ไหม Alright, cameras will start rolling as soon as the set is ready. Whoa, Farina's really kicking things into gear as the director. Props and lighting set the Now scene. we are- Get their makeup done. Extras, go over your positions. Camera ready. Get the club. ชิโอริเฮ้ย ชิโอริเปิดตัวว่ะ Camera. ชิโอริไม่มาแผ่นนี้แน่เลย แต่ชิโอริมาแล้ว Villain, pay for the ตัวละครใหม่จากอินาซึมะ You're just as naive as her. Did you really think 2 muskets would be enough to defeat me? อายากะนี่คือ evidence. น้องใส่ชุดนี้มาเที่ยวฟอนเทนว่ะอายากะมาใช่ไหมเนี่ยหัดหน้า ความเป็นไปได้สูงมาก Justice will prevail. yes Not bad. The actors' emotions were all on point. Let's keep that take. We'll move on to the next scene. โอ้อย่าบอกนะว่าโย้อยจะชนเทพ Chevra, You can keep your Mora. แล้วแผ่นหน้าลือมาว่าจะมีไรเดนมานี่ แล้วมีโย้อยมาอย่างงี้โย้อยไรเดน Excellent. That was beyond mesmerizing. Let's make a โอ้โหโย้อยไรเดนอีกแล้วเหรอ waves in Fontaine. Not the kind of waves that drown people. I mean, the good kind of waves. เอาละครับผมใส่รหัสกันไปนะฮะ เดี๋ยวผมไปกดเอาในแอป ตอนนี้ต้องก็ได้ฮะในแอปมันแบบว่ามันกดรับได้เลยไง แต่สมมุติถ้าอยากจะพิมพ์รหัสก็ได้ฮะ เดี๋ยวผมโยนรหัสให้เพื่อนๆได้ โอ้โหโดยคู่ไรเดนนะความเป็นไม่ได้สู่เป็นโย้อยจะมีบทบาทสตอรี่คงไม่ใช่บทระดับตำนานของโย้อยมาอีกนะ เยอะแล้วนะโย้อย3 บทไม่ได้2 บทแล้วนะจะเพิ่งมีบทที่3แต่คนอื่นยังไม่มีบท 2เลยใจเย็นทีมไลฟ์สตรีมแล้วแจก300 เม็ดมีเดิม Welcome back to the version 4.3 special program, everyone. I'm Sarah Miller Cruz, the voice of Lumine, and today I'm joined by เกลียดจังเลยโฆษณาขึ้น Hey เนี่ย everybody, I'm Brenna Larson. เฮ้ยโฆษณาเด้ง Yeah. นี่ถ้าดูอยู่แล้วโฆษณามานี่คือ And I'm Erica Lindbeck, the มี voice เซ็งอยู่กันนะ Yay! Oh my gosh, I'm so excited. This is the first time we've had you two on the special program. So excited.
It's so great. Okay, so actually, we have a tradition on the program where we all get to sing everyone a little song. Oh. Huh? Okay. Nice try. I've seen the special programs before. You don't want to sing a song? We can sing a, like a I little love song singing, about listen. Genshin. You know, Genshin Impact. No, okay. Ooh. Back to business. Back to business. เอ๊ะ Okay, ชื่อ like I mentioned ชื่อ before, แพทเนี่ย this program is Rose sponsored by and the Chioria Boutique. Musket So while we're sharing content from version 4.3, I also wanted to get some กุหลาบ inspiration และทหารเสือ commercials for the boutique. We don't want to let our client down. Yeah, and speaking of new content, we can't have a new version without introducing some new characters. As you already saw in the trailer, Navia and Shavras will be our new playable characters. Yay! I'm แต่ปืน sure คาบศิลา many viewers are already familiar with Navia after seeing her throughout Fontaine's Archon quest, but who แต่ is ปืน Shavras? Who indeed? อ๋อ มัสเก็ตเทียอันนั้นมัสเก็ตเทียอ๋อ อันนี้มัสเก็ตเฉย Okay. Shavras will finally be making an official appearance in version 4.3. I'm so excited! ๆเอ้ยแต่ถ้าสามทหารเสือเอาต้องมัสเก็ต What ที do you think of Free letting one of musket our tier characters from the new version นี่มัสเก็ต take เฉย a role in our ๆตอนแรกอาจจะมาเก็ตแล้ว อ๋อ กุหลาบในตลาดเนี่ย Then I think Navia would be an obvious กุหลาบ choice. ในตลาด After all, Navia's clothing was designed by Chiori herself. ไปปากคลองเลยงั้น That was actually a really natural sounding product placement for Chioria Boutique. You're amazing at this. I know it sounds like product placement, but Chiori really was the designer who created Navia's outfit. Next, let's have a look at her fashion show. แหมแต่ And by fashion show, รูป we mean ไอ้นี่นะ รูปอีเวไอ้รูปแผ่นนี่ Say that blind ทำมาด้วยเชฟนี่แสดงว่าน้องเชฟเวสนี่มัน bright future. You have And- to go out and seize it. with โอ้ยผมเห็นท่วงท่านาเวียยังไงก็น้องเจก็น่ารักเอ้ยเรียกเจไม่ต้องเรียกนอน this one. เอกเจ้าน้ำตาของเรา Name on it. Proper send-off. ปรับดูแบบ From the speed of นี่ได้ไหมวะ 180 ดิจะชัดไหมเนี่ย I'm sorry, can we take a moment to appreciate how perfectly Chiori customized Navia's clothes and accessories to reflect her personality? She clearly pays a lot of attention to the small ชอบ details. ความมีร่มของเจ๊แกไอ้น้องแกกูทำไมเรียกเจ๊วะ It's really ของ great. น้องแก Navia! Navia! On this topic, though, Navia's parasol seems pretty interesting. On the outside, it looks like a delicate accessory used to block out the sun, but on the inside, there's actually a Navia แห่งองค์กรกุหลาบน่ะ firearm that can be used to ward off enemies at a moment's notice. It's elegant and fierce all at once, just like Navia herself. น้องคือ the boss Exactly. Even when it comes to her enemies, Navia is not the type to eschew basic อื etiquette. มอ๋อ So นี่ตีปกติ she prefers to maintain appropriate ท้า distance ตี while in combat. While using her elemental skill, Navia opens her gunbrella and fires multiple Rosula shard shots that can pass through Skill- opponents, dealing Skill geo E damage upon a อ่ะสกิล successful strike. สกิล For มี a ชาร์จ period ชาร์ of จตีได้ด้วย time after using her elemental skill, Navia's normal, charged, and plunging attacks will deal increased damage and become infused with the power of Geo, which cannot be overridden. Now, when Navia's in combat, there are these little markings around her that look like bullets. I wonder if that's some sort of ammo for the gunbrella? Oh yeah. Yes, you guessed it. ไม่ได้เห็นตัวหินนานนี่ผมเห็นแล้วแบบ โอ้ใจฟู Created from the crystallized reaction, Navia will gain crystal shrapnel charges. Navia will consume these charges ชาร์จ after ยิง unleashing her elemental skill. Her skill damage increases with the ฟาด number of ฟาด charges that she's ฟาด accumulated. ฟาด Oh, okay. So you're ติ๊ง saying that อ๋อ นี่ไง Navia's เก็บสแต็ก elemental skill เก็บส becomes แต็กกระสุน more ปืน powerful 3 if she works กระสุน together with other characters in the party to trigger the crystallized reaction. Yes, กู exactly. ทีมหินเลยจริงๆ Navia's elemental verse calls forth the เก็บ Rosula ผลึกเป็นส Dorada แต็ก salute, กระสุน which อ่ะ unleashes a อ่า massive bombardment on ถ้า opponents เล่น in ฟู front of her, ถ้าเล่น4 หิน periodically dealing โมโน geo จีโอ elemental มัน damage. จะเก็บสแต็กไม่ได้อะไอ้ยเก็บได้ดิถ้าเป็นมอนที่มัน Navia ติด will ธาตุ accumulate crystal shrapnel charges at certain intervals if she strikes enemies โม with โน the ได้อยู่แห Rosula ละ Dorada salute. Ooh, now that salute is แต่ถ้าเอามาตีพวกหุ่นยนต์มันจะลำบากหน่อย โอ้เอ้ย I've heard สแต็ก that มี the 2-3 Sandy อัน Rosula likes to perform firearm salutes before Oh. important negotiations. You know, as a way to celebrate ยากอะไรก็เอา success. ก็ใส่ Don't misunderstand, you guys. It's not an ใส่ฟีน่าไปสิ intimidating จบเรื่อง tactic at all. Oh, okay. Yeah. แปะน้ำแล้วก็เก็บผลึกน้ำไป Fina's way of showing respect in their own way. Yeah, totally. Not intimidating at all. No.
As the president of the แล้วก็ Spina Dorsula, ไอ้ในที่สุดก็มี trying to collect the นี่ latest แหละ intel by exploring ได้นาเวียมาส่งสำรวจเนี่ยแหละได้สำรวจฟอนเทนแบบเต็มๆก็ที expedition in Fontaine, rewards gained will be increased. Okay, so we just mentioned that สกิล Navia is ตำรวจ the ฟอนเท president น of the Spina di Rosula. So ก็ I สตอ think รี่ we เควส should bring up ตำนาน Spina's contributions to averting อะ Fontaine's ไม่ prophecy. มีการันตี I mean, it was ช่วย all thanks to Navia's leadership. ช่วยส่งกำลังใจให้น้องมาแบบไม่ต้องโดนการันตีได้ไหม People even lost their lives during that disaster. Mhm. I'm certain that those events weighed heavily on Navia, but she remained tough and ลุ้น committed สุด to ตัว saving the Spina. Yeah. นี่แหละเขาเรียกว่า ในที่สุดก็ได้ลุ้นกับเขาบ้าง dangers are over. The town is probably still busy หลุดก็ rebuilding everything. ยังพอเหลือเปิด Navia's going to be occupied with that for a long time. ก็น่าจะทันอยู่ Definitely. That's something that travelers will be able to see for themselves. Navia's ตอนนี้ก็ story 70 โลแล้วอะ quest, Multiflora chapter will become available in version 4.3. The Spina will be working diligently to rebuild Poisson, though repairing the houses ต้องอวย will be พรอย่างนี้เว้ย straightforward. The ก emotional ดมาปุ๊บ stress ออก will be สอง much ทอง more difficult to address. If you're curious about how Navia and her หลุ crew ด are แล้วก็ going นา to เอ้ย proceed, นาเวียแล้วก็หลุด be sure to check it out. Ugh, I'm so excited. Yeah, me I'm looking too. จะดีมาก What happens. Okay, so now that we've อะไร introduced อ่ะ Navia, it's time เป็น for ความ some ฝันเล็กๆของมนุษย์เนี่ยกด10 โลปุ๊บนี่แล้ว2 ทองไปเลย You probably can't wait ของขวัญ to ปี learn ใหม่ more. ไง So let's get right into it. Okay. How should I introduce her? เป็นชิ้นไม่ได้ของขวัญปีใหม่เซตใหญ่อย่างนี้นานแล้วนะสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึก Patrol. It's a Fontanian organization that handles all sorts of ตั้งแต่ไรเดน deadly คราว and ก่อนนู้น dangerous หลังจากนั้นผมไม่มีแบบนี้อีกเลย Ooh. She doesn't like to appear in public without good cause, so if you happen to run into her, it's likely that you're in some sort of trouble. But as long as you're a law กด 10 ทองแล้วออก citizen, 11 there's โอ้ no need to โดน worry. แบนไปซะเดี๋ยว This is actually really easy to get along with outside of work. เชฟเรียสเหรอ Feastos are just เชฟเรียส the best. เชฟเรียส They're easy to carry with you. เชฟเรียสนี่ว่ะ So many sauces. อ๋อเป็นหอกนี่ Final warning. ในทีเซอร์ใช้หอกไอ้นี่ด้วยนะ ใช้หอกไอ้นี่แบทเทิลพาร์ททำไมมึงจะให้กูใช้หอกแบทเทิลพาร์ทจริงดิWhat? That was so fire. And I am not just talking about her skill. แต่หอกแบทเทิลพาร์ทดูแฟชั่นได้อยู่นะ Oh my gosh, look at her idol animation. I love that she ชอบ loves กินอาหารขยะ Mhm. That is ของ so ทอด She's a girl's girl, and she gets it. She gets it. อยากกินบ้างเลย She does. She's not exactly what you'd expect from the captain of the special patrol, though, right? I guess that's kind of true. I mean, Chevreus's work as a captain can be really stressful. I mean, I can't blame the girl for indulging every once in a while to relieve some stress. She even adjusts her training regimen to make up for her snacking habits. In fact, she trains more than any other member of the special patrol. Her platoon Serious? really admires Serious? her for that. เชฟเรียสเนี่ย Wow, okay, she's got some willpower. That is awesome. She's really admirable. The special But patrol Chevri- prioritizes combat ability Chev- above all Chevrius? else. The Chevri- organization often Chevrius? attracts some eccentric แม่งอ่าน personalities. ยากจริงๆนะออกเสียงภาษานี่ The special patrol used to have problems with insubordination, but ever since Chevreus took control, ขอเรียกเชลเวียสแล้วกัน fallen น้อง into มัน line, which does not surprise me at all. She commands respect among her peers, and she's a formidable fighter, and she leads by example. Though she demands excellence from her ตัดไฟ platoon, she เออ holds herself อ to อก even ไฟ higher standards. เป็นตัวที่สองสินะหอกไฟ An example for others to ตัวแรกคือ follow, whether ผม it's อะ investigating cases or in marksmanship practice. And it looks like a lot of her skills involve using a musket. She must be a pretty good shot. For sure. Chevreus and her musket are basically partners in crime. They're inseparable. She definitely knows her way around a firearm. Chevreus uses her musket to fire ว่ะ opponents เอ้ย during ลืม battle เจียงหลิง with เอ้า skill. Ooh. For a เอ้ย period of time, เจียงหลิงนี่ใช้หอกใช่ไหม Chevreus will continuously restore HP to the active character on the ไอ้ยฉันลืมไปได้ยังไงวะ แย่แย่แย่ Chevreus fires an explosive grenade with her musket. ลืมไปเลย Secondary explosive shells upon นึกว่าใช้โกบ้า impact. นึกว่าอาวุธเป็นโกบ้าซะอีก Wait, I noticed Tài that léo. Chevreus has bullet-like markings around her during combat. Can she shoot a special type of ammo? That's ตัว right. ละครไอตัวละครที่เป็นสกิล Overcharged ball ดูท่า nearby เล็งยิง party นี่ member triggers the overload หลาย reaction. ตัวแล้วนะ
ภาคหลังๆนี่เริ่มหลายตัวแล้ว Mental skill will consume this special ammo to unleash an even more powerful pyro attack that covers a larger AoE. เล่นละลายกับชาร์ลอตไหมเล่า Will also grant an attack buff to all pyro and electro characters in the party. Okay, so that's where the name Overcharged Ball comes from. Uh-huh. Shavras actually came up with the name herself. Oh. She was reading a novel where the protagonist believed that names held a lot of power. If you เอามาซับโยยเหรอ เฮ้ย name, then you've given yourself an advantage. ก็ไม่เลวนะ That kind of logic resonated with her, I guess. ก็ลืมดูว่าสกิลอีมเป็นยังไงนะ Oh, I should ชาร์จ also ยิง mention ใช่ป่ะ what happens if Shavras is paired with all ติด pyro ไฟไม่นานเนอะ characters. แต่มันลดต้านน่าจะลดต้านทานลดต้านทานธาตุไฟ Then triggering the overloaded reaction will cause an opponent's ทำให้ pyro เจาะ and electro ให้ resistance. โยยยิงเจาะได้ Okay, so it seems like Shavras could really shine in an overload team comp. But I also did notice that Shavras isn't solely limited to a musket. She also uses a polearm in combat. Okay, honestly, if I were a criminal, I feel like I'd be pretty nervous if she came after me. Oh, for sure. Most people who have something to hide avoid her like their lives พัก depend ไฟฟ้า on กับไฟ it. โอเวอร์โหลดเลย It does. โอ้โห In all seriousness, though, that's why Shavras trains so hard. She has to be able to catch เน้นวางกระเด็นอย่าให้วางเข้าใกล้ who try to evade ว่า her โอเวอร์ at โหลด all ก็ดี costs. So when Shavras is in your party, stamina consumption from นี่ไงก็ไลเดนไปกับโยยไลเดนยิงจิ้วจิ้วจิ้วไอ้ไลเดนไลเดนปาด These two new characters are โยยยิงจิ้วจิ้วจิ้ว Both of them would be กระเด็นไป great ดิ for a commercial. I don't know, it's so hard to choose. I know. And I will make this even harder for you. Oh no. We're about to take a look at what event wishes that travelers can look forward to in version 4.3. The candidate pool for the lead role of our commercial is about to get even bigger. Oh, my no. In the first half of version 4.3, นี่ไง look ครึ่ง forward แร to ก event wishes for นาวี Nana อายากะ and จ้า a new 5-star claymore, Verdict, เฮ้ยวอดิก and the weapon เอ้ยสวย In the second half of version โอ้ 4.3, แม่งโคตรเท่อะนี่ไงครึ่งหลังคนชนเทพจะอย่างที่คิดไว้เลยเป๊ะ during this time, Raiden Shavras Yoi. will also receive a huge drop rate boost. Yay. Be sure to check them out if you're interested. ๆครึ่งหลังใครเมินได้ก็เมินนะครับผม ผม Also อาจจะ look เปิด forward to artifact sets เปิดไรเดน 4.3. Songs of days past and nighttime เปิด whispers เปิด and ไรเดน be sure to keep an eye on future เอา announcements C3 to learn more about them. This seems like the perfect time for our first break. We've shared a ton of information so far, and I bet travelers could use some time to digest. เฮ้ยแฟกนาเวีย Right. โอ้โห ที่กูฟาร์มมาก็ไร้ความหมายเลยอย่างนี้ While we take a look at the second group of redemption. ไหนแมววิสเปอร์ไหนดูซิอยากรู้ว่ามันเป็นอะไร The program is brought to you by Chioria Boutique and will return shortly. เดี๋ยวรอดูไอ้พาสซีฟแฟกรอบนี้โอ้เมื่อกี้มีแฟกใหม่มา2แฟกตามตาเหลือยแล้วกู ไม่มึงสแต็กเรซินไม่ได้เหมือนสตาร์เลววะสแต็กแบบเอาสแต็กไว้แบบอันไหนที่มันเกินดองเอาไว้ได้อันนึงตกผลึกอันนึงแฟกฮิวใช่แฟกฮิวนี่คือฮิวใหม่เหรอ Welcome back, everyone. So, we've thoroughly discussed our casting options for the Chioria. โอ้อันนี้เป็นดาบกิจกรรมใช่ไหมเนี่ย Content of the commercial Ultimate is also Overload. important, right? Do you have any ideas? If we're making a commercial for Chioria Boutique, then Huh? how about we ไอ้ซุป include Super some duper events นี่คืออะไรอะ Chiori? อ๋อสื่อเวท Chiori เดี๋ยวนะใครเอาเทปกาวมาเป็นสื่อเวทเฮ้ย event for version โอ้มึงเล่นง่ายเนาะ While the travelers have been able to see her store in the court of Fontaine, they'll finally get to meet her in person. Yes, I know. Travelers can also look forward to meeting Ayaka and Ayato in Fontaine. Chiori suggested that they should stop by, so here they เอา are. เทปกาวมาเป็นสื่อเวท what the This fuck is actually the perfect time for a word from our sponsor. An Inazuma-born fashion icon, Chiori! Chioria Boutique is your one-stop shop for the latest and most influential fashion in Fontaine. ของที่ได้รับจากอีเวนต์ Chiori is acquainted with the Kamisaki ไม่ใช่สื่อเวทเดี๋ยวมันเป็นเมจิกคริสตัลเฉย from Inazuma. ๆคงไม่ใช่สื่อเวทหรอก Introduced Ayaka and Ayato to Xavier. น่าจะเป็นของไว้ that they make ทำอะไรสักอย่างกับแฟลกเทปเนี่ยFontainalia
will you tell us more about the Fontanalia Film Festival? Oh, the Fontanalia ไอเทม Festival ใช้งาน was แหละ established to commemorate the legendary Loch Knights. According to the myth, ในน้องเบสก็เป็นอาวุธที่ใช้งานสู้กับจระเข้ and eventually What the fuck? welcomes the Hydro Archon Egeria to Fontaine. It's one of the most important festivals in Fontaine, like what the Windbloom Festival is to Mondstadt and Lantern Rite is to Liyue. Ah, so exciting! อ๋อของขัดเหรอ Fontaine Film โอ้โห Association proposed the Fontanalia Film เอาเทป Festival กาวมาพันดาบ this year. แสดงว่าดาบมึงเปราะมาก The public may submit films for evaluation. The entry with the highest score will be given the Farina Award by the association. Well, we can see Farina working ปกติ with ของ Ayaka ขัด and มันไม่ others here. ไม่เคยเอามาขึ้นนี่นะ ดาบลังกระดาษ Does this mean that there's a chance that Farina might win the Farina Award? ต้องเป็นกระดาษที่แข็งที่สุด I'm นะ intrigued. Well, I'm sorry, but I'm gonna have to leave you in suspense. ฟันที If ตัว viewers ขาดเลย are curious about what Ayaka and the others are doing in Fontaine, or how Farina เฮ้ยแต่ fared, ชิโอริเปิดตัวแล้วนี่ play แส the ดงว่า event when the new version ไม่ becomes แพทหน้า available. ก็แพทถัดไปอ่ะชิโอริเตรียมมาได้แล้วเนี่ย Several friends from Inazuma will be in Fontaine for the Fontanalia Film Festival. 4.4 ว่า Travelers ชิโอ have ริ so much more to be excited about. Travelers will also have the opportunity ตอน to ใหม่อย่างอิน participate ซึ in a variety of activity booths during the festival. Each one will have a different theme. Ah, so cool. The first activity booth is the อืม Thousand Pace Interdiction ตุเรนน่า Arcade พาเล่นเกม Sharpshooting Zone. In this activity, ทัน travelers will use the special ถ่าย security รูป and เนี่ย surveillance patrol simulation device 40,000 เพชรนี่ได้ประมาณกิโลครับ shooting opponents. Yep. The special patrol wanted the public อ to อกยากเหมือนกัน experience นะ how fun target practice can be. And 16,000 the ก็ 100 โล second activity booth is called Trick Shots, Tricky Lights. In this activity, 32,000 20 โล special lighting เอ้ย effects 200 โล to เออ a fight scene. ก็ประมาณ Advantage of the buffs brought about by the special lighting 200 กว่าโลครับ defeat an endless stream of opponents and obtain a higher นี่คิดแบบค score. ร่าวๆนะ So cool. เร็วๆไม่ทัน The special lighting effects are really giving off old movie vibes. Navia's movements are also super smooth. It's all ประมาณ so 250 มั้ง Oh, for sure. But not everyone is enjoying the fun and games. Travelers will meet a contract employee at the third activity booth. She needs some help with her demanding client. During the activity Extreme Drive, โอ้ travelers will help her test out stabilization mecha balls. Look at how the traveler chases after those stabilization อะไรวะ mechaballs. เนี่ย Okay, I bet that contract employee can relate since นี่ she's โอ้ been เล่นเกม chasing down by เล่นกับเพื่อน แต่งเป็นสีทีมให้เราไล่มอน ordinary, ไปในจุดของสีเรา agile. They'll automatically avoid all testers โอ้โห by ดูมัน moving in the opposite direction of your movement. You can แล find jump แลมาดูยุ่งยากอยู่นะ Travelers can use them to jump higher and ไล่ further. ลูกโป่งให้เข้าไปใน for ใน quickly ในเขตแดน traversing เรา the other side of a stabilization mecha ball. Travelers in co-op matches will ถ้า have to find 300 นี่มัน as many stabilization mecha balls in มัน the เกือบๆดีกว่า area ใช้ว่า as เกือบ possible 300 ดีกว่า within the time limit. The more mecha balls that end up in your area, the more points you'll earn. The fourth activity booth is called Into the Frame. In this activity, travelers will get to shoot their own scenes by experimenting with different camera positions and narration techniques. Cool! We get to make a movie! That's awesome. Yeah. Travelers might remember helping out Xavier with some filmmaking back in Inazuma, but this seems more professional. Wait, maybe this can be the inspiration for our commercial. Oh. Now that I think เอ้า about it, the Fontanian man went to คุณลี Japan บาฮาระ to เขา shoot a film. อะไร I guess international 250 โล ประมาณนั้นแหละ เห็นป่ะ artistic inspiration. จากที่ผมคร่าวๆ That ไว้ must have also been true in Chiori's case, since she opened Chioria's boutique in Fontaine. Ooh, that ใช่ could be a 250 โล strong theme for our commercial. Actually, Ayaka and Ayato เพราะ aren't มัน the only มันไอ้ Inazumans traveling 200 โล abroad in version 4.3. 32,000ไง แล้วมันจะเหลือ 8,000 เนี่ย 8,000 ก็ครึ่งหนึ่งของ 3 Yeah, ผม 16,000 อยู่แล้ว and Ito ก็ decided to 50 tag along as the boss of the Arataki gang. And he brought his Onikabuto with him. I think he ตู้ไรเดน plans อาวุธ to น่า train กลัว with ว่ะตู้ไรเดน Wow. Yeah. ใครใครเปิดหอกก็ Blazing armor ขอให้โชคดีนะครับ boot camp. That name is definitely very Ito. Right, for sure. And there was also a Beetle Battle event in version เฮ้ย 3.4, right? Beetle Battle กลับมายิซึมาแล้วเหรอวะ Beetle อัธ Battle ราคีเบรสซิอัมเมอร์ was Grandmaster เอ้ย แข่งดวลด้วงมาแล้ว กลับมาแล้ว อีเวนต์ โอ้โห Impressive ปลาย showing ปี in the last Beetle battle. ต้นปี This time, he's made the trip to Liyue with Ito. It
seems like the two of them have met a mysterious new beetle battle master. What? Who is it? Tell us. Tell us. I'm sorry. I'm sorry. I can't give that away. Travelers will have to discover their identity during the event. Aside from meeting this mysterious หายไปนานนะฮะ เอา travelers can เอาคาบุโตะมาสู้กัน learn new ways to battle. While the movement and charge mechanics remain unchanged from the original event, สู้ไร travelers เดน can ไม่ไหวจ also ริง instruct Onikabuto to use guard to defend against electro bullet and jet stream ๆอยาก attacks. เปิดไรเดน C3 กัน Make use of the movement, charge, and guard ดูก่อนว่า strategies ของมัน to topple your opponents no matter what they throw at you. Master them, จะเหลือไหม be ready to tackle the ultimate trial of the strong. Ooh. Trial of the strong. Travelers can look forward to encountering an old friend in the Fontanian countryside. That's right, Ullman came to Fontaine and he brought เก็บเปิด his ตัวใหม่ treasure เอาไว้ map ว่ากัน and ทีหลังอะ treasure-seeking Sealy along เดี๋ยว with ดู him. ก่อนว่าถึงเวลานั้นมัน ผมอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ รอดูก่อนว่ามันจะดิฟอะไรมา Cute. Travelers can help restore the Sealy's vitality by absorbing energy from the locations that are marked on Ullman's treasure map. In return, the Sealy will guide us to the locations of buried treasure. After collecting ancient iron ไอ้ coins อย่าง during this event, you can exchange them for ไอ้ส various เกิร์กนี่ผม rewards, ว่ายังไม่มาง่ายหรอก mini Sealy in your preferred color. Ooh. Okay, so in the event preview, it looked like some of the treasures located เกิร์ก underwater. ไม่น่ามาง่าย When I first arrived in Fontaine, I discovered that Sealy couldn't follow me underwater. Is this treasure-seeking Sealy different? That is very observant of you. Oh, thank you, thank you. ถ้าจะสเกิร์กมานี่ผมว่าไอ้นี่ไอ้ Of the Lost Riches event, a new mini Sealy named ไอ้นั่นน่าจะมาก่อนมั้ง available. This new mini ไอ้ที่ Sealy can travel แต่ว่าลืมเฉยเลย Um, เดนสเลฟเดนสเลฟอาจจะมาก่อนก็ได้ ถ้าจะสเกิร์กเลยนะ Thing that you'll discover in ส Fontaine's เกิร์กนี่นานเลย เดนสเลฟน่าจะมาก่อนแหละ a mysterious domain guarded by a unique swordmaster who searches for the meaning of battle. During the Dance of Resolute Will, travelers will get the chance to ไร participate เดน in บวกประจำตัว combat ภาษี challenges. ดีกว่า Each ผมมันมี team ประจำตัวอยู่แล้ว stays in ผม จะเอาไรเดน C3 Travelers ยัง must ไง select their party compositions อยากให้ before the ดาเมจ challenge starts. เบิ่มๆนะ Chosen characters must be used in both rounds. คือแบบว่า No แผนไว้นานแล้วนะ เรื่องไรเดน C3 นี่ Okay. Mhm. แต่พอไรเดนมาทีไรนี่คือ Complete a blade เป็นอัน rank ต้อง objective during a ไม่ได้ challenge. เปิดทุกที You'll attain a heightened verve buff. Defeating opponents while heightened verve is active will grant you more points. And another ผมรอดูดิฟ trend ไอ interesting in version มาร์เก็ตติ้งของ 4.3. เขากับว่าแพทหน้าจะมี It's ตัวอะไร Levin! Yay! ไอตัวที่ไม่น่าสนใจผมก็คงปล่อย And if ผ่าน Levin is around, then that must mean we'll have a chance to trade a bunch of items for primo gems again. Ooh, exciting! Okay, so it looks like Lieben isn't the only old friend we'll be reunited with in version 4.3. เฮ้ย Several ร้าน familiar ค้าแรกแล้วก็ friends are joining the Genius Invocation TCG. After this Yes, update, travelers will เฮ้ย have the การ์ดใหม่ opportunity มา to มี challenge characters ซิกนอล่า from ด้วย Fontaine. Ooh. A new Fontaine-themed table customization will also be available. Ah, ซิกนอล่า I'm ไอซิก excited to see ซิกนอล่า นี่คือ action ไม่ต้อง scenes. I know, so exciting. Mhm. ไม่มีตัวเล่นแต่เป็นการ์ดก็ยังดีเงี้ย Several new cards, including 6 new character cards, plus 5 new monster cards, such as Oh. Valen, Signora, ได้ and เด่นกับนาเวีย Asia, อ๋อ will be obtainable from the corresponding tavern challenges. But that's not all. The Forge Realms Temper อ๋อ event ซิยาร่า will นี่ also เป็น be making a ตอนให้เรา reappearance, สู้ and there will be an update to the heated battle mode. Be on แต่ the เดี๋ยวก็ lookout คง for future มีอันล็อกมา announcements. ให้เรา There's ใช้ TCG content to look forward to outside the game as well. The Genius Invocation TCG Asia Invitational will officially begin in January 2024. Mhm. Travelers can look forward to some ไอ friendly อีเวนต์ competition การ์ดนี่ between 16 คือ of ผม the ปล่อย top ผ่าน TCG ไม่ได้เล่นเลย players เว้ย all across Asia. I heard they're some of the best in the region. คือได้เพชร So ได้เพชรครบแล้วก็เลยไม่ be รู้ sure จะ to ไปเล่น follow ทำไม the Astro Carnival X or Twitter account to stay up to date on the latest news about this epic showdown. Oh my gosh, this is all so exciting. Mhm. Well, hang on to that feeling because we're taking a short break. โหมดเกมการ์ดนี่ยังมีคนเล่นอยู่ไหม Redemption codes. มีผมว่ายังมีอยู่แหละ แต่ น่าจะน้อยแล้วแหละมันเหมือน In just a moment. เหมือนแรก Yay! ๆโค้ด3แล้วครับผมรู้สึกความสนุกมันไม่เท่ายูกิก็ไม่รู้สิเราต้องบอกว่าบอร์ดเกมอะนะไอการเล่นมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วอ่ะอยู่ที่ความชอบด้วยแหละ บางคนชอบเล่นบอร์ดเกมมากเขาก็สนใจแบบจะลองเล่นดู
ได้ ผมไม่ค่อยอินเท่าไหร่แค่มินิเกมไงมันก็ไม่ได้บูมอะถ้าเอาจริงถ้าไอเกม7อาชียะในเกมกล7อาชียะมันบูมจริงนะป่านนี้นะโฮโยเวิร์ดมันคงทำเกมการ์ดขึ้นมาฮะ Welcome หาย back, แล้ว travelers. We've introduced แล้วคน a นั่ง lot เล่น of ในชีวิตจริงแล้วแบบ content มีลูก and ลูกเต๋าอะไรให้ทอย inspiration for our commercial. Honestly, หายเป็น our เซต promotion is definitely shaping up. Totally. But before we reveal our new idea, let's dive into the system optimizations that the project team has prepared for version 4.3. เฮ้ย อันนี้ First, we have some ความเจริญ เรามาดูความเจริญดีกว่าครับ With an ever System Optimize เขาจะแก้ไขอะไรใหม่บ้าง Many travelers may have been hoping for a better and quicker way to Artifact Interface Optimize ก็คือตอนอัพ Artifact After the version 4.3 update, travelers can check out artifact set recommendations อ่า for a given character to see what artifact sets active players have been choosing ก for ด that เลือกเซต character recently. กดดูเซตที่คนใส่กันเยอะที่สุดเหรอ Automatic locking อ่า function has been added. นี่แหละ When filtering artifacts in your นี่แหละ inventory, ที่ you can lock the โอ้โห artifacts that ของมัน meet filter แล้วก็จัด specifications แพลน in batches. With the สามารถ automatic Optimize ได้ locking function, newly acquired artifacts that fit your locking criteria will automatically be locked ว่าเราจะใส่ into your inventory. เน้นอันไหน Travelers can have up to 2 preset auto lock plans for each artifact set. Travelers can choose their own or follow the recommended settings summarized for active Oh. player data. Since it may take some time to collect the necessary statistics, new จะกรอง artifact มา sets will not feature recommended locking นี่ settings. กรองมาให้เราล็อกใช่ไหมล็อก Artifact ล็อกชิ้น Of Artifact course, if you can lock artifacts in batches, you Ah. can unlock them in batches as อี well. Travelers can look forward ดี to ดี both ดี of ดี these features in the new update. That's not all though. ความเจริญ Able to sort artifacts by 3 different attributes. Plus, the artifact enhancement screen will allow travelers to add a greater amount of enhancement materials at once. An enhancement โอ้แล้วก็ feature will also เพิ่ม be available. ตอนอัปเกรดเพิ่มจาก Optimizations will not 6 เป็น only make artifacts กี่ easier ชิ้น to วะ find, but also quicker to level. Be on the lookout for future 15 ชิ้น updates to learn more. The project team Oh, is always di- working hard di- to address your survey feedback. So, travelers should look forward to further artifact-related optimizations in future version updates. Improvements to equipping artifacts and other Screen เหรอ artifact-related optimizations are all in the works. In addition, the project อันนี้ team ตอน has made อัพเลย adjustments อันนี้ไงความเจริญของเราที่ ascension ผม and enhancement experiences for มึง travelers. 3 ปีมึงเพิ่งทำเหรอ Enhanced an artifact โอ้โห or enhanced a weapon, you หาย no ไป longer 3 have ปี to เลย use นะ so many pop-up windows. Oh, that's awesome. As a new player, กำลังเข้าปีที่ 4 นี่เพิ่งมีมา นี่แหละความเจริญที่โหยหา especially with pop-up โอ้ windows. นี่ไง ขัด Totally. This At new ทีเดียว optimization เออ significantly reduces the amount of pop-up ความเจริญ windows ที่ that โห we ย have to หา click through. So travelers can look forward to a much smoother enhancement and leveling คุณ process. ภาพชีวิตที่ดี This ขึ้นนะครับ optimization has made it easier to repeat domain challenges. Previously, travelers who tried to continue domain ก็อันนี้ challenges เหมือนกัน at the entrance ล of ง the domain. ลงดัน Artifact Farm They would have to run all the way to the center พอจบแล้วปุ๊บ for มันจะมา challenge. สมมติถ้าเรารีอีกรอบนึงมันจะมาโผล่ตรงหน้านี้เลยอ่ะ The main challenge will load เนี่ยมันจะมา right โผล่ตรงหน้านี้เลย ไม่ต้องเดินไกล actually start fighting. ตบมือ Amazing. So, ของ happy ดี holidays, everyone. Ooh, this should make it way easier for players to farm เอา artifacts. ที่ไหมรีพีท Oh, Repeat challenge เนี่ย definitely. In addition, version 4.3 has made it easier to clear your quest backlog. Archon Quest Chapter 2 Act 4, In the Depths, An Unexpected Reunion, takes อันนี้ place in the underground mines of the chasm. นี่คืออะไรยังไง In the past, อันนี้มันเหมือนมา complete the world quest, มาเล่นเควสของ chasm spelunkers, and Chasm heavenly stones debris before being able to proceed to the Archon Quest. In this update, travelers no longer need to complete those 2 world quests. Instead, travelers can speak directly to the miner who issued the commission to unlock a teleport waypoint. Oh. It will take them to the corresponding area and automatically trigger the อ๋อ next Archon Quest. ก็คือ That's amazing. ไม่ต้องเดิน This will help Warp- make it easier for วาร์ป travelers มา to จุดตรง quickly progress จุด through ถัดไปของเควสได้เลย Oh, cool. So that ว้าว makes it easier for new or lapsed players to access the Archon Quest and claim those sweet intertwined ชีวิต phases สบายขึ้นอีกแล้ว Yes, definitely. For sure. Also, one-click expeditions will be available starting in version 4.3. This will โอ้ allow travelers ก to ด place อัพที่ไอ้กดรับของที่เดียวอุ้ย single click.
Travelers โอ้ย will แต่ละอย่าง also process โอ้ย created มัน and forged items with a single click. ชีวิต Oh, sweet. สบายขึ้นเยอะ It's เล gonna ย make it easier to collect rewards from Catherine. Definitely. Mhm. There's also a ton of other quality Claim of life all. improvements in this update. For example, optimizations have been made to enemy tracking with the Adventure Handbook and character selection logic during crafting and forging. In addition, when performing mystic offerings, travelers will now be able to add artifacts in batches. There's a lot to look forward to. So be ไอ้ sure to optimize check quest future flow นี่คือ announcements เพื่อ for more การเล่นเควส information. ที่ไหลลื่นนะฮะ Moving ต้อง on เดิน from ไกล optimizations, a new Fontaine-style realm layout will be added to the Serenity Pot. Simply purchase the corresponding items from Tubby to unlock it. Ah, it looks like an aquarium. แล้วก็อันนี้การน้ำชา Travelers can use การน้ำชา ocean currents to travel between the islands in ข the องฟอนเทน Some เป็นแบบใต้ islands น้ have ponds the travelers can use to keep fish. It looks like a cool Wow. kingdom. It's just so pretty. ำได้จัดเซตการน้ำชากันใน And แพท they'll be หน้า even นี้แหละครับ prettier once travelers have the chance to make them their own. I'm so excited to see what everyone's going to come up with. Especially my friend's teapots. Ah, you just want to copy แสดงว่าไม่ได้เปิดแพท others, don't ไม่ได้เปิดแมปใหม่ แต่เป็น Maybe. ของใหม่พวก I haven't การ done อาร์ติแฟกต์พวก super exciting การ news น้ำชา to อ share ย่าง with งี้ everyone. Okay, I know, right? ว้า The ไม่มีแมป annual ใหม่ Genshin Impact น่าเสียดายอยู่ online เหมือนกัน concert, Melodies of an Endless Journey is coming soon. Yay! เกนชินคอนเสิร์ตประกาศแล้วนะฮะ This is going to celebrate Genshin's classic melodies in an entirely new way. Let's take a ที่ sneak peek YouTube at the ก็ดู most ได้ amazing moments that this คอนเสิร์ต concert has in store. แหมมอ๋อเรากำลังจะดูคอนเสิร์ตนี่เอาสู่ช่วงคอนเสิร์ต เอาจริงๆจากที่ผ่าน สรุปจากแผ่นนี้คือ เราได้อะไรเยอะกว่าที่คิดนะ แต่เสียดายไม่มีแมปใหม่เพิ่มมา เป็นสิ่งที่น่าเสียดายอยู่เหมือนกัน The 2023 Genshin concert held in Shanghai last September will But since- also be online soon, so stay tuned, travelers. Whoa, so we have two online But concerts to look forward to? แค่เพิ่มอะไรใหม่ๆมานี่คือ Across Genshin Impact's official social ทำให้ media ชีวิตของเราสบายขึ้น Be on นะ the lookout for more สบายแล้วตอนนี้โอ้ At the อี end of version 4.3, travelers can also คน look forward to the release of the คนที่เริ่มเล่น Genshin Impact คนที่มาเริ่มเล่นเกม OST เกนชินในแพทนี้นี่ Stellar Moments Volume 4. อาจจะ The album will ไม่มีความรู้สึกเหมือนเราแล้ว feature character songs created ที่ต้องมาทรมานกับอะไรบางหลายๆอย่าง We're finally getting I'll Hate Them and Wander's OST. ตอนนี้เราสบายแล้ว Her song too. Her song "All the World's a Stage" has already been getting a ton of love. บางทีนี่ผมอาจจะไปเล่นไอเดียโป้เล่นเนื้อเรื่องแบบชิวๆได้นะเพราะว่าการว้าไปจุดถัดไปโดยที่แบบไม่ต้องเดินนี่แม่งดีมากๆเลยต่อเพลงใหม่เหรอ Okay, Volume well, 4 that's all the new information we have to Special share about the program. update. So, I guess that means it's time for the version 4.3 special program to come to a close. ประมาณดีเควสยาวเป็นหางว่าวเลยBut we haven't even come up with a plan for our Chiorio แต่ boutique. ผมมีอารมณ์คึกคืนอยากมาไลฟ์สตรีมและเล่นเควส You're เป็น right. ในเรื่องของให้พี่โป้มัน Has a pretty good commercial. I'm certainly not going to forget the name Chioria Boutique after this. Totally. Oh my gosh, we really did cover a lot of important information today. For sure. The most important part is our final word from our sponsor, Chioria Boutique. I'm just kidding. Wow. Just kidding. I'm just kidding. I just wanted to let everyone know that I'm so excited to be a part of Genshin Impact, and I cannot wait for all of you to meet Chevres. เนี่ยผมทรมานแน่ I feel Mhm. excited. เอาน่ะ Can't wait to see more อันที่ใหม่ fight น่าจะมา action. 4.0 โอ้โห And เอาจริงๆนะ also can't 4.4 ควรมาได้แล้ว Sealies. อย่าปล่อยแห้ง จริง So Oh my cute. goodness. And I think the new mini games are really fun, especially the one where we get to make like a Wah. little movie. ปล่อยแห้งแบบตอน
3.3 ตอนนั้นอะคือแบบโอ้โหเหงาเลยตอนนั้นไม่มีอะไรใหม่เลยอะ Program together. This has been so much fun. Really fun, And yeah. that's all we have for the version 4.3 special คือ program. เบื่อเลยตอน I นั้น hope that everyone's looking forward to experiencing all this exciting new content for themselves. Be sure to check it out เอ when อ it goes live. มีข่าวดีนะครับผม Okay, bye. สตาร์แล้วแจกอีก 1,600 เม็ดนะครับ อะไรอ่ะเขาคอลแลบกับอะไรอ่ะซันซิงดุยเยี่ยมออกพวกจะเป็นปู่ชุดใหม่ใช่ไหมโอเคครับผมไอของเกนชินแพทรอบอ่ะโอ้ยจากที่เห็นนี่คือ ว้าวหลายอย่างเลย ว้าวมากอ่ะ ว้าวซ่าไม่คิดว่ามันจะโอ้โหตอนแรกผมคิดว่ามันแค่แบบอัปเดตออโต้ไม่คิดว่าจะมีออปติไมซ์อาร์ติแฟกต์ด้วยปู่จะกลับมาแล้ว เดี๋ยวปู่มันเพิ่งไปจะกลับมาอะไรอีก ปู่มันเพิ่งไปตอน 4.1 นี่เอง แต่เฮ้ยแต่ว่ายูนิไงคอสตูมไงคอสตูมแค่นะ การตลาด คอสตูมของท่านเทพแต่คอสตูมเทพยังไม่น่าจะมีมาแล้วคอสตูมของปู่จงแน่นอนว่าอาจจะเป็นคอสตูม5 ดาว เท่ากับดีลุกราคาแม่งพอๆกันเลย แต่วันขายรอบแรกก็ลดราคาก่อนไง คอสตูม5 ดาว คอสตูมกรอบทองเตรียมร้องกัน อยากเห็นเป็นยาวกัน วันนี้ก็มาประมาณนี้แหละ เดี๋ยวก็บอกว่าพรุ่งนี้ธุระไปข้างนอกก็เลยพักผ่อนไวๆก็เลยมาไลฟ์แล้วก็มานั่งคุยกันนิดอัปเดตเรามาดูนี่กันดีกว่า พี่เมย์จากจักรวาล Star Rail จะบอกว่ามันเป็นลีกก็เห็นแล้วผมโดนตกเลยจริงๆ คือคัสซีนลีที่หลุดมาไม่เห็นตอนเช้านี่ผมกรี๊ดกราดเลยลอเฟอร์ชื่อรู้สึกจะชื่ออาชิลอนมั้งお茶会は祝日10科目さ。お茶会における礼儀作法を学びたいなら僕が教えてあげよう。โอ้โหดูดาบเนี่ยโอ้โหทำไรเด่น The galaxy โอ้หล่อมาก โอ้หล่อมากๆอ่ะ Welcome to Penacony, young lady. May I ask your name? Macaron. The galaxy ชุดนี่เหมือนไปทางไอ้นี่นะ ไปทางซิลเวอร์วูฟอยู่ตัวละครน่าชื่ออาชิลอน ก็เหมือนเป็น เดี๋ยวจะมีน่าจะมีเมเวอร์ชันหนึ่งที่เป็นเวอร์ชันดาวญี่ปุ่นด้วยแหละแบบโอ้โหอันที่ครับได้แล้ว โอเคครับงั้นเดี๋ยวไว้ประมาณนี้ก่อนนะวันนี้ ไม่ได้แบบอะไรมาก เรามาดูแค่แพทไลท์เกนชินก็เลยกินด้วยแจกกันครับ つまんないの。何か面白いことはないかい？บ๊ายบายรู้ว่าพรุ่งนี้ไปธุระไปเล่นแมวบ้านต้อมแต่ไม่รู้ว่าพี่แบงค์ก็จะสะดวกเจอกันครับ
ครับผมพรุ่งนี้เดินทางไปครับผม